السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. قد كيرت أنت الله سبحانه وتعالى التقوى برهما أقول نعمل نفس شاتي أمها لبتي أخونا وصيكون نصيحة تريوان عزتري مسلم أخون شكنن الله سبحانه وتعالى أقول من نتوم جترين وجود الجنة أقول من أمها نعمة التنوس كدفا مبيمتي أقول من لبوا فوني وكي نظام جداشون أقول من علما علوم بنا كرمتك هذا من نظامك ما بيجنوا إسلام دين مدينة كي أقول من مبيمتي قلبي فوا بدو نعمة
Allah subhanahu wa ta'ala ge fadlu wantaveri kama dharma wantaveri kamu awgamen divehi rajye ge lobeti rayitu naki mi ni'matu ge ahluwerin ehen kamun mi ni'mata shukurerive mi ni'man haduma kurmaki awgamen ge macca wajibe kiridu qur'anu ge Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurba angawani wadhkuru ni'matallahi alaykum mifadain yabamihun Allahu ge ni'man haduma kurash izzateri muslimakhun bifada matiyeri ni'matan libifawa milobeti watan medu dekemu miannani waran hitamori halate adai mafegimba islam deenuge nan algonmenge meduga oifa islam deenuge hardana usul taka qanun taka qawaitan matiyeri akhlaqtan algonmenge tereng netigendiu mi nihayatan hitama kurenje kame enkam mi fursatuga algonga mille nasasha te emha lobete akhun nan algon gowalani Allah subhanahu wa ta'ala devi mi matiri ni'mata shukra da kurma ade ni'mata shukre rumaki ni'man itrugen dane kame ilahi nasra madad algomen libim dane kame mi fursatuga algomen shukre rumge mana meduga visnalumaki waram muhimu kame algomenge terem bay mi gunnan hiwe fonnani shukure rumge maana ki timennege dulun shukriya nuata shukuru ada kurame bunelun kama izzateri muslimakhun shukure rumge haqiqi maana ki Allah subhanahu wa ta'ala handuma kurma ekuga Allah subhanahu wa ta'ala angawa fawa emmiha enguntaka eggotan algurmenge uluma gulum bina kurun Allah subhanahu wa ta'ala nahi kurabbi komme kamakun algomen durwegatu mimanaga algomenna shukr ada kuravi janama Allah subhanahu wa ta'ala ge wa'du basfulutan furihumagendatan algomenge hamalulun fenumaki shakkin huri kamennu Allah subhanahu wa ta'ala kiridu qur'anuga wahi kuraba angawani la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid tabamihun Allah ge ni'mata shukriwa nama timen Allah hama kasharun tiaba mihun nataka ni'man itur ko devwa hushime adi tiaba mihun shukurerum ga badaluga kufreru anama timen Allah ge azabaki gadafadawgen baaycheke izzateri muslimakhun visna fikru kollabwa Allah subhanahu wa ta'ala ge me wa'du basfulu furihuma gandatan algomen ge hamalulun fennani haqiqi mana ga algomen Allah shukr kurmu ni'mata shukr kurumge terega himene kamen mafegamba islam deenan nasr di edin himay kurmataka masaka kurmi ilahi nasra madad binay fawani Allah subhanahu wa ta'ala devi mi ni'ma demehtu mataka masaka kurmuge mach ame sitama ki me dalgomenge terem bay mi gunnan hiwa me onnani timemmenge uluma gulun kommi fada gotakan hurikam ga wies timemmennaki muslimanne bunalumu Allah subhanahu wa ta'ala ge nasra madad timenne libena kama ade mi warabbodu kunhiye mi fada kunhita huge sababun medu milobeti watan miwani andawlaka bettif